Jotona lamsago da Secret of Life KOKBOROK YouTube channel tini hai na hai nok ni boy tegesa kutar update video tubi fike tam update video hinke norok o video ni title tai thumbnail ni koi kam kan saiman kan ang tini bokok eba bo topic no sanani thangoi tong tabuk ni dino jotona hamjak layo permanent unglayo kaijak layo tai kak laimani eba breakup unglaimo bo nugu chuno tini khorokcha borok bini khani kok sawai khanarika je bo buri khorokcha ba hamjagoi nogo thango phayu manike permanent unglayo haita borok permanent unglaja khai kokta rokhe phiaba achala bini hamjuma buri bai je photo bujajak tongmani abo kicha Facebook o post khema baino bini buri bono breakup khairika tabo khingke kubong lukuno wanchugoi tongna je achala bini tag kubuni burui alka buri bai photo bujagoi post khemani yakulo bini je present girlfriend tongmani abo bono breakup khairika hinke hayako bo je present o je buri bai tongmani eba ke bo present o je buri bai hamjago tongmani a buri bai je photo bujak tongmani abo Facebook o kicha post khema baino bini buri breakup khairika tabo hinge kubom luko haina hai wanchugoi tongna je tangoi bono breakup khairika na or tomoni bagoi breakup ungkha hai hine kubom luko no wanchugoi tongna abani bagoi video no poilna se paithok jira naitun jotono kamke bujimana bagoi ang tini je borokni kubi kotoma eba je borokni hamjagoi kakmano tui sana thang tongo a borok maneke a chalani mungkha dot tripura tai bo je buri bai hamjaka a burini mungkha dot tripura tai parangke silasuri aboi hinke karbuk jaga lomjago poila chara bai buri maneke baike sinlengke o poila je chala tongmani bo bini dorma baini yang tui siniwoisi a buri bai hamjaro borok khorokni hamjak laimani 1 year complete ungkha ungmani yak ulo achala aburi nogo thango phayo unglaijak maneke borok permanent unglaijak nukhni okra chakra bebak borokno saimankha tai aboni pore o je chala je burna hamjago bo poilao aburino sawai khana rega je achalani kok lai thangnai je ungmani gothona chalani logi achala aburino sai khana rega je bo agi kaijagmani yagulo pini burui bono yakare karanthaka hai hinui sai khana rega achala tabukni je present je burui bo potokmani eba je burino bo hamjamani a burino sai khana rega tai aboni pore a buri bono sai khana rega je lai thamna gothona je ungmani ungulpekya tai abo tabuk tatu sidi je ungmani ungulpekya haifana tabuk nungba ana hamjago amonan hamjago loge baksake nukung khawai thanai hai ni sawai khana rega a buri maneke tabuk je present tongnai a buri achalano sawai khana rega tabuk hinke 1 bosoni pore achala a buri nogo berayo thango phayo thui phayo phiaba o je chala bo present je buri bai tongmani a buri bai je photo bujamani abo Facebook o my love baby hine kicha post khema baino a buri Facebook o nukmani yakulo a chalano call khai saka je nungtani bagoi Facebook o post khai angtau lachika bhaike buino mukang phungnai haine sawai khanalika aboni yagulo a chala a burino call khemani call habia switch off haike kubuma dalke achala number block khai tonika hinke aboni pore a buri achalano sekhano je bura bai angkai jian sikla bura haine sai khaneka a chalano phiaba tabuk a chala hinke bo bini khani kokbo kacharka kaboi norokno tabu skino naini di a chala a burino tomo kok kacharka bini khani kok paithago ang akakno kasra muchung norok jodi norokni bukhani kok amai bakse share khana muchung ke video ni description ani Facebook page ni link tongo norok ayang di thango norokni bukhani kok amai bakse share khemano video no policy paithok jona nama bugoi norok jotona paipla hambai jodi na channel no sajagoi tong hangke subscribe khana tapok di